Bagaimana cara membuat efek suara klik mouse secara otomatis saat kita sedang bekerja di Camtasia Studio versi 8, sehingga saat proses editing video kita tidak perlu lagi menambahkannya secara manual satu demi satu pada setiap klik yang terjadi dengan menambahkan file audio dari luar Camtasia Studio, karena fitur itu sudah tersedia secara include di Camtasia Studio sendiri. Tinggal soal bagaimana cara kita mengaktifkannya sehingga fitur itu benar-benar bekerja saat kita melakukan record screen atau merekam layar monitor saat membuat sebuah video tutorial misalnya. Nah, bagaimana caranya? Oke, saya Erianto Anas akan membagikan tips ini pada gratis. Mari kita langsung mulai. Oke, sekarang saya langsung saja demonstrasikan bagaimana cara mengaktifkan fitur efek suara klik mouse secara otomatis yang terdapat di Camtasia Studio versi 8. Nah, caranya setelah Anda mengklik menu record screen seperti ini, sehingga muncul pop-up record screen di pojok kanan bawah seperti ini, maka kliklah pada menu effect. Kemudian, pastikan fitur use mouse click sound-nya dalam keadaan aktif. Tandanya aktif, muncul tanda centang di samping kirinya. Andai kata belum aktif bagi Anda, maka kliklah pada fitur ini. Kemudian untuk mengatur volumenya dan juga jenis suara yang dihasilkan saat Anda mengklik, maka klik lagi pada menu effect ini. Kemudian klik pada menu options, sehingga terbuka jendela seperti ini. Nah, pilih pada tab sound, inilah tempat mengatur efek suaranya. Apakah mau keras suaranya, mau kecil, atau sedang. Anda tinggal tarik-tarik handle volume ini. Kemudian, jika Anda ingin menguji seperti apa suaranya, Anda tinggal klik di sini pada icon speaker ini. Kemudian, andai kata Anda ingin mengganti jenis suaranya, suara yang dihasilkan, maka Anda bisa ganti audionya dengan versi lain. Mungkin Anda cari di internet atau kreasi Anda sendiri. Dengan catatan, ekstensi file audionya adalah WAV atau WAV atau WAV. Kemudian Anda letakkan file itu di lokasi yang sama dengan lokasi file audio defaultnya ini. Nah, pada contoh ini lokasinya adalah di partisi C, program files 86 bit, kemudian subfolder TextMate, Camtasia Studio 8, media, recorder, dan terakhir subfolder sounds. Nah, pada subfolder sounds inilah Anda letakkan file Anda. Namanya bisa sama dengan yang ini, tapi dengan catatan, nama file default ini harus Anda ganti 1 atau 2 karakter sehingga tidak terjadi duplikat file. Atau bisa juga tanpa mengganti namanya, Anda browse lagi dari sini. Oke, jika sudah cukup, Anda klik tombol OK. Maka sejak saat ini, begitu Anda rekaman, setiap jejak klik Anda itu akan menghasilkan efek bunyi klik mouse. Oke, sangat mudah bukan? Selamat mencoba dan semoga berhasil. Salam.